I say? Di shrink price darling. Na'r gadael sydd wedi tyfu. Stôl yn uwch. Wel, edrych mlaen fan hyn nawr, achos wrth gwrs eiron a chneuon goco, ond y fe fydd y blas. Ie, a maen nhw'n rhwydd i wneud, ond ti'n ma beth, ti'n cael un, a dwi ddim yn un am fita pacyn o fisgedi. Ti'n ma, mam Elin, ti'n cael un, chi'n gwybod bita'r cyfan, ond fi'n gorfod bita lot o rain. Maen nhw'n fein, maen nhw'n fein. A beth dwi wedi dechrau fan hyn yw'r toes. Lot o bobl yn ofon toes, dwi wedi defnyddio'r peiriant bach yma. Digon rwydd i wneud na gyd sydd eisiau wneud, fel mae'r rhan fwyaf yn gwybod, blawd plaen, 250 gram, 125 o fenyn, sef hanner, a wedyn un wy yn ddigon i ddod â'r cyfan at ei gilydd mewn peiriant i greu pelen fel yna. Neu lle ti'n neud eich gysyn dilo? Neu lle ti'n neud eich dilo. Os chi ddim yn licio cael eich dilo yn frwnt, neu crewch ni byd o rhai ddim yn hoff o gyffwrdd a blawd. Fi wedi clywed am yna, felly dim rheswm, defnyddiwch un o'r rhain. So, dyna'r ffordd rhata o creu y toes, ond chi'n beth, mae bywyd yn fyr. Os chi am wneud rhain a dych chi ddim yn moyn wneud toes eich hunan, mae hwnna'n costi pint i chi yn yr siop, felly diwedd y byd, llwch chi dal i wneud nhw. A fe ddefnyddiau... Wel, mae'n flasus iawn. Odi, does dim gwahaniaeth, achos yn gwylod y deisen bydd rhain, bydd y toes, a ffordd arall o wneud e ac arbed amser, falle, neu egni, os ydych chi ddim yn moyn dod mas o rolbren, gallwch chi wasgu'r toes sydd gyda chi fel hyn mewn i wilod y tin. Nawr, dwi ddim yn mynd i stico yn y pen draw, achos mae yna, wel, mae'n 50% o fraster yn y toes. Does dim eisiau rhaid dim byd ar y tin? Na, does dim eisiau rhaid dim byd? Na, dych chi ddim. Gyda sbwng neu rhywbeth chi'n gorffod, achos mae hwnna'n tueddol o stico, ond gyda rhywbeth fel hyn, sy'n a digon o fraster yno fe, mae'n iawn i jyst i wneud. O, just y peth, bwys dim rhaid i si gael rolbren mas a gael can dros yr gegin a phopeth. A hefyd, mae'n gret i blant bach. Maen nhw'n gallu gwneud yr job yna, ddigon rhwydd. Nid e ddigon tinne, a gofalu bod e tua'r un dyfnder drosto, wrth gwrs, okay? A wedyn tacluso ochrau fel yna. Paratoi yn dydy ar gyfer rhyw bitsa neu beth bynnag. Odi, debyg iawn. Ond wedyn, ffordd arall yn wneud e, wnawn ni jyst mesur y tin fel yna. Gan bod hwn ar papur gwrsain yn barod, fe wnawn ni adael e ar y papur gwrsain, dim yn broblem. O, ti'n rhoi mewn glep fel mae e? A jyst dod i fe fel yna. Lovely. Fi'n siarad ei bywyd yn rhwydd. Mae pawb yn gweithio gormod. Ni wedi coginio dros Nadolig, felly cadw bywyd yn syml. Pam cymlethu pethau? Gallwn wedyn, wrth gwrs, dim ond i chi i rolio fe nôl fel yna, lle bod e ddim yn cyffwrdd ei gilydd, i fe nôl i'r oergell a'n gwybod o'r nodau. O, ti'n ffili rewi fe to? Na, ti wedi dadleth yn gwmwrs. Reit, so'r cam nesaf, ewn ni mlaen at y llenwad, a chi'n gallu gweld yr rhes bach yma, o bethach sy'n o'n flaen i fan hyn. Yr wyau i ddechrau, 2 wy, yr wy cyfan, a mae gyda fi yr cwpanau bach yma sy'n neud bywyd yn rhwydd iawn. Does dim rhaid cael setiau, llwch chi ddefnyddio cwpan arferol, ond mae eisiau hanner llon cwpaned o siwgr man, yr caster sugar, a wnawn ni gyfuno'r siwgr nawr ar wyau at ei gilydd yn gyda. Ti'n neud hwnna llaw? Fan y man i ti, efe? Odi, creu'n gallu defnyddio peiriant, ond mae fe mor rhwydd. Ni jyst yn moyn yn gofalu nawr bod yr siwgr i gyd wedi mynd mewn i'r wyau a bod ddim twlpe o siwgr ac yn y blaen. A wedyn, fan hyn, mae'r coco, yr gneuon coco sydd gyda fi fan hyn. Mae eisiau 2 llon cwpan. Felly dyna un. Mae'n allwys hwn. Falle bod e jyst yn rhoi, jyst yn rhoi. Falle bod fi wedi mesur hwnna gyda. A wedyn, jyst troi hwnna mewn... A beth ti fanna i be maen nhw'n gwerthu fel desiccated coconut, ie? Desiccated coconut, ie. A mae'n digon rhad i brynu. A fe, wedwn ni bod e'n iachus mewn greian, na dywe? Ond newn ni greu hynny, pam lai? A gyfalu to nawr bod popeth wedi gorchuddio, bod yr cneuon coco yna wedi mynd trwy'r wyau a'r siwgr fel yna. O, mae'n edrych fel wedi sgramblo. Mae e, mae e. Wedyn fan hyn, faint o chi sy'n tamed o'r saws Lligeiron ar ôl falle ers y Nadolig. Mae hwnna to yn gallu cael ei ddefnyddio fan hyn. Yn draddodiadol, byddwn ni'n defnyddio just jam mafon fan hyn. Felly mewn ar jam. Llwch chi'n neud un a'ch hunan os ych chi am, ond... to... Falle ti wsa, os da ti bach o jam ar ôl, mwy nag un blas, falle? Galle, digon rhwys. Nhw gyd bant? Bydde. Achos mae'n i gyd yn trio cliro, beth sy'n y cwbwrdd nawr, yn di ni? Ie, does dim... A falle... Does dim rheole? Na, does dim rheole. Dim yn cegin eich hunan. Bach o Lligeiron mewn yr ochr yna, falle. Neu hyd yn oed Lligeiron sych. Neu os ych chi moyn dod i bach o'r blueberries mewn, neu unrhyw ffrwyth i chi am, llwch chi gael cyfyniad o'r jam a rhai ffres i greu'r blas. A wedyn, yn syml reit, mae gyd i ni wneud. Yw dod i'r cyfan hyn. O, lli gwynto'r cnau hwnnw. Wyt ti'n gallu nawr? O.
Mae'n digon rhwydd, Lisa. Mae digon Ydi we? rhwydd. A wedyn dod i'r ffwrn ar 180 gradd, a mae'n cymryd rhyw 40 munud i goginio. So ni'n trio dod i hwnna. Dyw hwn ddim fel sbwng lle mae'n symud yn y gwres. Beth yw mewn nwy? Ti'n cofio beth? Yfe 4 neu 5. Dwi ddim yn coginio yn nwy, felly dwi ddim yn gyfarwydd â 180. 180. Reit, beth bynnag ydi hwnna'n Ie, meddwl? beth yw hwnna. So dyma ni, gorchuddio hwnna wedyn dros y cyfan. Mor daclus y gallwch chi. Allwch chi gael cwpl o gwpanau o de wedyn yn y cyfamser. Trafod hwn, Bydd e'n barod yn y ffwrn. Hwnna yn mynd i'r ffwrn. A fel gwelwch chi, mae un gyda fi fan hyn, dwi wedi wneud yn gynt. O. Neis. A chi'n gallu gweld fyna nawr, mae e'n torri yn hyfryd. Mae hwnna'n ffantastig ar gyfer pecyn bwyd plentyn neu beth fel yna. So, mae hwnna i fi a Sian i gyd. Odi, os ti moyn, os ti moyn.